Videotsika niany amaly le mivolagna fa zaho misolelaka le colonel Mikaely, colonel Mikaely Mavandy, zay mety aminareo, alefasinareo message droit-nareo zay, tegna droit-nareo za mazaka demokrasia ary za mazaka critique. Hitanareo za tsy magnasa anareo, tokony ataonareo karaha igny koa. Idée contre idée fo tokony amelatsika eto. Anareo mitondra état système centralisé. Ndesinareo izy, azonareo zegny fa aboanareo zay bilanareo lagny fa hela. Sasany volagna io tsy tafapetraka, non, mensonge zegny. Zegny olo andeha ampavozoanareo zegny, olo amizay olo idirany adipoko, non, io tsisy idirany adipoko zegny. Ça c'est même ici dans 25 ans izy vao tafaboaka, on s'en fout, mais mila tsy maintsy mila apetraka en place antrenika izy. Fa nagnano Didier Tsirika, tsy vitan'igny. Nagnano Zafalbert, tsy vitan'igny. Jusqu'à ombiagna tsy vita. Tsy sananja raha tsy vita. Ino atiava colonel Mikaely? Un, déjà, izy tsy politicien. Deux, déjà, izy maramila. Izy koa natao nanjirajoely karaha io, tamin'izy nandraongana Marc Ravalomanana igny, direct maramila nangala le fitondragna io, direct tsy nivadiky raha natao nanjirajoely atsika igny. Ino raha tsy nataon'ny colonel Mikaely zio? Anareo mitabataba agny, mety, vous avez le droit. Am Facebook, mety. Magnano arrestation arbitraire. Est-ce que olo ny arrêté-ny izy koa arbitraire, tsisy raha ambadiky. Matoy ny arrêté-ny, misy dikany zegny. Nareo fa colonel Mikaely zio, fa maro olo tia angala place-nazy io. Mais izy continue ninazy. Mandeha izy en France, mandeha izy en Afrique, mandeha izy en Russie. Il est dans tous les azimuts. Karaha zegny atiavagna président. Sasany volagna mangala raha la Russie, tsy haitsika ino accord nataony tagny. Tsy haitsika misy accord, on donne rien sans rien. Azonareo zegny, on donne rien sans rien. Donc zegny volagna matiavako colonel Mikaely, ary za tsy misolelaka volagninareo zay, fôtiny zay ne problème nareo. Raha fa zatranareo zegny misolelaka io, mangala vola io, ataonareo fa olo jiaby misolelaka. Zay ne volaniko, io état fédéral io, nintsika diaby. Io nintsika diaby. Ndre azovanao, nintsika diaby io. Zay iangaviako, colonel Mikaely tsy andeha volagna za mila état fédéral. Normalement, c'est normal. C'est normal ça. Fa izy tsary nanakina atsika, andeha hitaka état fédéral. Izy tsary nanakina atsika. Le problème, anareo zatra vandy nanjirajoely andraiky Marc Ravalomanana depuis le début. Niany olo mivolagna raha marigny zegny, hitanareo sarotro. Sarotro tsy loatsika état fédéral. Atsika mba olo bado karakory loatra fa tsy loatsika état fédéral. Tsy loanareo fa tsy mivolagna fa tsy loatsika. Tsy loanareo zay mivolagna. Io koa problème, agnatin'ny député 163 députés, tsy normal député aroe fo mivolagna zay tsy mila état unitaire. Tsy normal zegny aminaka. Anareo ambany la table milelatra jusqu'à ombiagna, tsy efa lany izao zala. Tsy efa lany izao. Bonjour tout le monde, hein? Bonjour. Tsy efa lany vola jiaby. Anareo ny mila vola fo tadiavinareo. Anareo tsy mijery tanindrazana zegny. Anareo député agnisan'ny voalohany fautif ao. Zay nefa za poussé colonel Mikaely. Volagna fo anareo mivolagna fa le pire, anareo magnano diffamation. Anareo mamorogno. Ino antoko volagninareo amizay? Fotiny anareo exemple za volagninareo fa za comorien, za ex légionnaire, za tsy légionnaire volaniko aminareo, ampody koa anareo.
Ça disant za iraka la France zay mercenaire non za koa mercenaire tsy karaha ty fizahako anareo tsy karaha ty fizahako anareo za koa mercenaire anareo jiaby fa nielimineko un par un fa tsy zegny ninaka agnapetraka état fédéral fa niboaka ira iangaviako artiste magnantony koa io tsy vitan'olo araiky io tsy vitan'ny Zoukbe io tsy vitan'ny Fabre io tsy vitan'ny Joakim io tsy vitan'ny Percy io tsy vitan'ny tsy vitan'olo araiky io à condition atsika jiaby mihetsika fa regny koa a Diogo Saré zao à l'hôtel de la Poste le 15 zay misy fivoriagna be ao misy fivoriagna resaka état fédéral tanareo zay Diogo magnano fo tsy mila kiva atsika volaniko zegny fa hitatsika natoa reo député by fô mamadiky palto reo tsy namadiky palto reo mivolagna raha marigny fa hitatsika Afakanjo Christian tout depuis le début fa état fédéral io zegny nahaizako Afakanjo Christian état fédéral raha rappelle je suis content za mahita olo karaha zeny zeny volaniko atsika tsy mila kivy volaniko aminareo zegny fa tôt ou tard olo aby io tsy maintsy magnaraka atsika fô atsika tsy mila kivy tôt ou tard io volaniko aminareo tsy maintsy azontsika état fédéral io nagnino Burkina Faso zay mavita nagnino Belgique la Suisse jiaby mavita tany jiaby reo tsy miady ary Madagasikara misy vola be sambolo misy vola be ao a Madagasikara tourisme io fo resaka tourisme fo adotsoanareo billet d'avion volaniko zegny firy diaspora mandeha magnano aller retour n'importe où reo ne tsy mijery firy diaspora taxena voilà zegny vola zay mavita fagnapitrahana état fédéral io nosi be fo volaniko aminareo zegny nosi be fo firy olo avy ivelany nosi be fo io midika Tamatavy ao Diego ao Tuliara ao Sept Marie vous rendez compte vola misy fa vola misy io angalariny le dinosaure de la politique magnasary reo manampahaizagna reo fa tsary nisy raha vitandreo tao a Madagasikara zay volaniko erreur nataotsika igny erreur natao tamin'ny andro radio igny dikan'zegny zio amizay anareo masaky mivolagna colonel Mikael taia anareo izy nigadjegna izy fa agnano coup d'état fa tamty amizay ZNZ nagnano izy ko kapisaty tsy niboaka ambarinareo fa anazony ZZ io jamais de la vie anareo Sadak koa pareil zay tsy mijery Sadak zegny laisse-nous laver notre linge sale entre nous reo nitivitivitry taia nareo koa tsy teo anareo ne tsy teo niany anareo mavita mivolagna fa coup d'état non tsy coup d'état c'est une rébellion de la population fa empaka zavanareo délestage firtogna atsika niaigny tamin'ny délestage firtogna zomba colonel Mikael nanjoboka Madagascar depuis 25 ans zavanareo zovy nitonja les 25 dernières années zo colonel Mikael non tsy colonel Mikael sarotro amizay magnano raha azy io fa hita fa aboakany tsaraikaraiky tsaraikaraiky volaniko aminao ary izy mandeha tany jiaby vangoany Gabon vangoany Niger vangoany tany jiaby vangoany c'est ce qu'on appelle un soldat il y a que le terrain qui commande vlagniny soldat mandeha magnantony ary izy tsy mivolagna tsisy raha ratsy nandeha nivolagny zavanareo Gabon vlagniny fôtiny managna fanankarena zegny atsika ne misy lombolombony Gabon za ty fa ta Gabon tagny atsika misy lombolombony Gabon raha misy amitsika et pourtant reo miaraka amy la France io volaniko aminareo zegny arakaraka le président mampandroso firenena arakaraka ny président mentalité ny président le problème président tsika ao zay avy eo volaniko aminareo reo fa chef d'entreprise igny andro radio nefa nisy entreprise nazy publication publicitaire azonareo zegny qu'est-ce qu'ils vont venir reo fa zatra mahazo vola be direct reo mangala avantagendreo
comment dire ça, entreprise tout simplement. Avantagé d'eux. Donc, moi, le colonel Michael, franchement, pour l'instant, franchement, Zava Diego, comme des fois, tieno, loin Diego. Mais, comment ça? Un curari, nisi, Kiaquin Ranandalo, manifestation. Tisul Naracha. Tisul Naracha. Police FIP Navto, Tisul Naracha. Arnambela, le colonel Michael, allo, mangan, zété en manifestation. Izy zareko fo mahavita zegny donc anareo jiaby taloha je veux dire tous les présidents qui sont succédés, il n'y en a pas un qui vaut colonel Michael. Ça fa mivolagna aminareo zay. Ary hita maso raha ataony. Ary tegna hita maso. Izy mandeha tany jiaby lanko aminao, izy mihina brochette, critiquer nareo. Izy mandeha jet privé, critiquer nareo. Fa tsy hainareo boka raha mety critiquer nareo izy, fa tsy hainareo fo eky. Soit anareo mamoriporogno, magnano diffamation anareo, magnano victime anareo, zay efa nahazo place afodiny vavany, tsy mivolagna, zavanareo resaka TVA. C'est normal. Pourquoi tu veux pas payer ton TVA? Pourquoi tu veux pas des taxes? Pourquoi tu veux pas payer de taxes? Anaro panao politique bio. Kazadigna anaro fa vahoaka malagasy magnefa anaro io. Anaro député, volany vahoaka malagasy. Fa tiro bien sûr au chef d'entreprise bio. Ro tsy andeha agnefa anaro, ro tsy andeha agnefa impondro. Ro préfère magnamia le olo mitondra ao le vola au lieu que ro andeha agnefa impôt. Azonareo zegny. Donc, les madines qu'il faut, à vous connaître. C'est pour ça, possible que le colonel Michael Tinagnek. Possible que le colonel Michael Tinagnek reste casé. Car n'andefa vola quoi, amni budget provincial. Budget provincial, ministre des Finances, Tinagnek 25%. Milato 12%. Tanaro zene vlanko aminareo tsy colonel Michael Zarek vlanko nareo io tompiny raha mandalo. Anareo koa tsisy, anareo koa exemple, anareo koa zegny tsy délestage aminareo de itsy la faute ny colonel Michael. Délestage normalement atsika jiaby fa nahazo. Atsika jiaby fa nahazo moteur. Atsika jiaby. Ary sasany mivolagna fa zay ny concours varavaran'ny colonel Michael io namiagna comment dire ça, namiagna moteur. Non. Mara tsy volagninareo amin'ny colonel Michael. Mara tsy volagninareo amin'ny colonel Michael. Zay ty mandefa message amin'ny colonel Michael, valiany fo messagenay. Tsara tsy namaly messagenay. Zegny amizay volanko de kaza de mavandy loatra fa maro vandy ataonareo. Anareo député volanko zegny, izy koa tia ampivoatra Madagascar, tsisy olo manakina anareo. La balle est dans votre camp. Ary hoe fa nivolagna base état unitaire. Ary hoe fa nivolagna. Io amizay sasany andeha ampidika ao décentralisation. Décentralisation est égal état unitaire. Province autonome est égal à état unitaire. État régional est égal à état unitaire. Le seul qui sort de là, c'est l'état fédéral. Le seul qui sort de là. Zengamze, anaro jiaby magnasary mivolagna sitra natao décentralisation sitra mbola mitovy fo io. Mbola mitovy fo. Donc c'est pour ça que anaro mivolagna aminakahy fa misolelaka colonel Michael tsy magnino. Colonel Michael ndraiky tsy magnefa za Rafa mivolagna aminareo. Ary même izy agnefa za tsy alaiko volanazy. Eko, fotony amare za koa tia critique colonel Michael misy raha tsy manjary ataony, au moins za mavita. Contrairement amin'ny sasany. Reo tsy mavita. Colonel Michael mandeha izy. Zay tanandianany. Il fait du bien à Madagascar. Franchement, il fait du bien à Madagascar. Rafa mivolagna aminareo zay. Zay volanko, erreur atsika tamin'ny Marc Ravalomanana rongona tokony militaire tsenky nitondra izy pendant au moins 1 an, 2 ans.
eo amizay namiagna direct namiagna olo tsisy expérience, olo mampitsinjaka olo DJ, mampitsinjaka olo izy, igny namezagna izy. C'est ça notre erreur, c'est ça notre erreur. Zegny volaniko atiavako, heureusement c'est le militaire nangala fitondragna io, heureusement izy koa civil possible mbola lombolombony koa, donc heureusement le temps de izy magnapetsaka raha jiaby, butnazy ne ampadio fifidianana fa tsy développer Madagascar, fa izy fo mideveloppe Madagascar, mandeha izy ary magnontany izy magnontany, bientôt Nosibe, bientôt Mipouda Diego, bientôt izy magnano globetrotters, un vrai globetrotter. Igny volaniko maramila tsy mitovy, maramila mitondra fitondragna ke civil mitondra fitondragna, tsy mitovy. Araiky patriotisme, araiky patriotisme, araiky tsy mijery, araiky ratadiaviny je entreprise nazy mila mandeha tsara. Donc non, je suis désolé, colonel Michael Zé tokony mipody io jusqu'à 20 ans 25 ans, zay magneky fo fotiny NF izy tsy midika zay, ary fahitanay raha nataony zavanareo ireo mijotso raha secret fa commencé zahavany, délestage commencé tsisy délestage raha jiaby, fa misy olo fo volaniko aminareo mamitika izy misy olo misabote asanazy, raha zegny fa haitsika, misy maro sabote asanazy, tsy tiandreo zegny colonel ty nahazo le pouvoir mavozy reo jiaby zio volagna tsy tokony mitandatsika colonel Michael, aie taratasy mivolagna fa tsy tokony mitandatsika, za fa mivolagna aminareo io tsy coup d'état, Kazamavanda nareo, io tsy coup d'état fa rébellion io populaire. Fotony fa empaka olo jiaby nazo nandry raduely, ade gajigajiana nandry raduely, même olo ivelana andeha gajigajiana, magnaboaka faux document raha jiaby. Nagnino tsy volagninareo andry raduely tamizay? Nareo koa maro tsy masaky mivolagna ry pasteur, maro feka nareo mivolagna atiny, nagnino tsy nivolagninareo zegny taminandry raduely nitondra teo? Niana nareo masaky mivolagna colonel Michael, fotony heureusement nareo pour une fois que on vous dit la vérité. Sasany amy l'église ao boka mavandy koa tsy zakandreo la vérité apetsaka ny colonel Michael, tsy zakanareo zegny. Donc je suis désolé, za tsy misolelaka volagny sasany zay. Bon, heureusement hitako agnarananareo, aiko tanavianareo, nareo miteny fa misolelaka zay, c'est bien si c'est ça, c'est bien si ça vous fait ça vous fait du bien, alors prenez comme ça. Après mizay zegny volaniko, mais za tsy mahirika olo mizava vidéo nakany, za tsy mahirika plus de 10 000 personnes, za tsy mahirika nareo 10 millions mizava vidéo naka, tsy forceko ne anareo, tsy forceko le afitra apetako eto amin'ny apetsaka eto amin'olo magnaraka, olo mitady état fédéral ty, état fédéral raha tsirika diso hitan'izy diso, ino raha nivolagniny, na tokony atao état fédéral. Izy koa fa nivolagna état fédéral narongana izy, Zafalbert karaha zegny koa narongana koa reo, dika zay ne volaniko, ambilafo stratégie ny colonel Michael mipetraka eo. Anareo artiste araiky fa nagnaboaka hira, aboanareo koa mila regny dans toutes les zones, zegny ne raha tadiaviko, en boîte de nuit azonareo zegny, amy bara, alefanareo état fédéral, voilà, ça c'est, il faut le mettre. Ça fa mivolagna aminareo zegny, c'est comme ça qu'on arrive à faire quelque chose, c'est comme ça qu'on arrive à faire quelque chose. Mila dans toute Madagascar mila mihira karaha reo nagnano propagande igny, karaha reo nagnano propagande, mila apetsaka état fédéral, zegny butsika, tsisy but hafa eky. Atsika tia mitsinjaka, anareo artiste iangaviako anareo, iangaviako ampianareo zay, karaha nareo teo nagnampy Andry Rajoelina amy vandinazy, nareo nagnampy izy amy vandinazy, zay mangataka aminareo fa amy raha marigny amizay izy ty. Fotony atsika tia amusement, atsika tia mitsinjaka, zegny iangaviako anareo artiste, araiky fa nagnano zegny. Allô, allô posetsika koa colonel Michael,
olo mankaratsy izy igny io tsy jiretrika de toute façon nde tsara raha ataonao nde ratsy raha ataonao tsy maintsy misy olo mivolagna fa ankaratsy anao. Le problème indreo volaniko zay ireo tsisy araiky misy proof fa colonel Mikael nagnarakara zay nagnarakara zay. Proof hitatsika colonel Mikael izy a Nigeria, izy au Gabon, izy en Russie, izy matériel avy zay proof hitatsika. Lalagna mandeha io but Nandry Rajoelina. Na ino tsy nataony Nandry Rajoelina basy? Na ino tsy nataony? Na ino colonel avy io ataony lalagna? Zay ne tsy azoko. Comme par hasard, c'était le projet de Nandry Rajoelina. Projet d'Nandry Rajoelina loaniny vola jiaby io izy nilefa. Io amizay taonareo fa projet Nandry Rajoelina. Allez chez donc. Non, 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 c'est pas comme ça. Donc, magnano colonel Mikael, hitatsika izy magnano. Zay ny volaniko raha jiaby fa commence milaminy. Fa commence milaminy. Eko sarotro aminareo mavoa pendant 25 ans atokolo. Eko sarotro. Fa zahava raha mandalo. Zahava raha mandalo fa ninaiza la i colonel Mikael za tsy reraka. Tsy mahay za marigny ro. Tsy mahay za marigny ro. Io tsy maintsy azo fo. De ino raha volagnindreo io tsy maintsy azo. Io tsy maintsy azo. Oui, olombetsika fa niady ragno fa ela amin'ny raha zegny ke. Io tsy azotsika rozy io magnasary mankaratra atsika. Nagnino tsy amboarigny tantara? Zay ataonareo fa mercenaire baka. Mercenaire baka en France andeha agnapetraka état fédéral. Nagnino tsy ambarinareo marigny tantara tsara? Zegny amizay tantara io tsy aboaka amin'ny l'école. Fotony la résurrection de 1947. Azovy na mitika. Tsy mena lamba nalefa. Miaraka saboan'izao jiaby. Mena lamba koa loso igny, azovy nilefa. Zegny amizay tsy ampianarigny histoire io baka. Zegny amizay volagnindreo fa histoire flou zegny. Mena lamba voatifitsy tirailleurs sénégalais jiaby. Namitika anareo. Tsy jiaby misy ny namitika. Karaha tamin'ny Angleterre teo tompiny nagnano colonisation Madagascar, azovy niaraka tamin'ny la France. Azovy niaraka tamin'ny la France. Anareo magnasary tsy tia la France. Or que misy raha voanareo ela anareo milefa en France. Zay amizay volagninareo fa mercenaire. Ataona ino zay koa mercenaire volaniko aminao tsy karaha igny ataoko. Nareo mba karakory loatra za. Mercenaire za mandeha volagna amin'ny colonel Mikael jiaby. Io tsisy resy mercenaire zay. Défendez bilan nareo tamin'ny état unitaire. Il faut défendre votre bilan. Ino raha vitanareo tamin'ny état unitaire. Zay fo raha tadiavinay. Zay magnabiagna maso tsisy raha manjary. Sokafinay masonay état unitaire zegny tsisy raha manjary. Ary io tsy magnavakavaka zegny, contrairement amin'ny raha ataonareo état unitaire io. État fédéral tsy magnavakavaka. Io tsy avy anadipoko zegny, fotony anareo fa agnatin-dohanareo zay, anareo fa ty iady. Zay tsara mivolagna aminareo fa zay andeha iady anareo. Iady azovy batsika. Iady azovy atsika. Atsika jiaby io fa miteraka jiaby andeha iady azovy atsika. Tsisy olo andeha iady zegny io. Fa ambilanareo volaniko zay état fédéral io mipetraka pendant les 5 ans. Io le simple fo volaniko. Misy raha hely fo ivagna agnatin'ny constitution. Misy raha hely fo ivagna agnatin'ny constitution. Io fa mipetraka l'état fédéral. Constitution volagninareo io, constitution tamin'ny Madagascar colonisé la France. C'est pour ça qu'en France, volaniko aminareo zay, mbola état unitaire centralisé. Tanana jiaby, la plupart ny tanana mavita raha jiaby reo nefa état fédéral. Le grande puissance jiaby fa presque état fédéral. Atsika amizay ry tokony magnano état fédéral. Fotony tanana atsika io be loatra. Madagascar ni be ny la France volaniko zegny. Io tsy avoatanan'olo araiky. En plus atsika amizay mangala président antsika, iry DJ, iry Boucher, iry tsy haiko azovy, iry Bandafy Yaourt, zegny olo andeha alaitsika président. Ino atiavako Maramila? Maramila magnano école.
Maramila magnano école, tu vois. Za tsy mivolagna politicien jiaby non. Fa akamaroany ro misy entreprise misy vola magnefa ro mitady place io. Zegny amizay problème zio amin'ny député aby io volaniko aminareo. Ha? Zegny problème amin'ny député aby io. Député aby io ro mila volandreo fa après nefa. Stop. Ha? Ro fa tsy mijery eky. Ha? Misy haiko agnano miambikamby par rapport à la majorité. Zegny amizay volaniko. Non, aloha jiaby. Izy koa fa misy aroe fa nagnano, aloha idira koa. Ne serait-ce qu'anareo volagna zay tsy mila état unitaire fa on comprend déjà. Fa zay fa micomprendre ane zegny. Anareo koa fa tsy mila état unitaire zay dikazay, tu vois. Pourtant Razara Pierre izy tsy nivolagna fa izy mila état fédéral fa izy fa tsy mila état unitaire. Zegny fogny hein? Pour apaiser les gens. Ambilafo zay mitaky état fédéral. Butinay état fédéral. Hein? Obligé zay tsy maintsy passe amin'ny raha zegny. Zegny amizay sasany volagna 25 ans. Non, io arakaraka mentalité tsika. Io tsy madigny 25 ans. Arakaraka mentalité tsika. Hein? Zegny volagna apitranareo état fédéral. Même anao atao président Marc Ravalomanana zay tsy mijery. Zay ne tsy mijery. Izy koa mipetraka état fédéral. Qui que ce soit au pouvoir, za tsy mijery. Hein? Même vazaha, même karany, même azovy, même ajojo, même za tsy mijery. Hein? Parce que je sais que province androso amizay. Raha jiaby tsy mety mandroso. Hein? Zegny izy. Zegny anareo mivolagna fa za misolelaka colonel, mais c'est pas grave ça. C'est pas grave. J'aime bien moi. J'aime bien. C'est pas grave. Zay magnano fo ndraiky e. Za nareo mila place naga. Mila mikeky colonel Mikael mangala message sa nareo mila zegny koa. Ha? Volagna fosiko zay le tadiavinareo. Sa nareo tsy nalainy colonel, tsy namezany colonel place nareo amizay mamoroporogno. Sa ndraiky tsy mila place. Zay tsy mila place nefa tsara. Place nefa tsara be. Ha. Bon, merci aminareo, bon week-end.